Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Ибжәуа ахш аума? Ааи, ахшоуп. Кыр быхьуама? Ааи, сыхәда сыхьуеит. Ибжәуа ахш ацха абҭоу? Мап, ацха асымҭаӡеит. Мҳаҵәк ацха ахш иабҭар, быхәда ахьаа лассы ибыхгоит. Нас сын ацха аазгап. Ахра арха арахә дрыцуп, илашәарыца иара ицуп, арха иакәыршан бнароуп, ахра дызҿу шәаҳәароуп. Хаҵак даан ихылԥа ихых, иаҳзеиҭеиҳәон иҭоурых, ашьха нхыҵ диԥылт уаҩык, ҳамҭас иҭазаап хамык. Ахарҵәы ҳамфар уаха, иаҳцәыҵыҵәоит ианынха. Зауха днахоит, Хаха дахоит, Маха длахоит дымқәацо, уаха сахоуп, ирку шахоуп, хара нахоуп наҟ иахьцо. Ари ацха иасҭаз даараӡа исыхәеит. Быхәда бмыхьӡои уажәы? Мап, исыхьӡом. Уажәшьҭа ибызҳәару анбан х злоу ажәақәа? Ааи, исҳәоит. Ашаха, ахамы, ахаҵа, ахылԥа. Иазхоуп, Кына, ибҵеит анбан х. Анбан х ианҭала мхы, уаҳа иахьуамызт ахы. Аҟәыбҷа бара, абзиараз. Абзиараз. Анбан х, ашәа «Хылԥа шкәакәа».